Ah, tre, tre bien, tre, tre bien, tre, tre bien. Pa zis pou mwa, wi, pou mwa ek mo de kolekie ansam, wi, tout lekip, sa se pas tre, tre bien, lakey exelan, partou dan tou vilaz kot nou pe ale. Nou trouv enn foto avek bann imaz e bann artik sur Facebook pou enn ou adverser ki pe distribie bann kado e mem ena dimoun dir se de larzan. Ki ou reaksion par sa, par rapor, antan ke enn ansien konseye legal de l'ICAC, ansien avoka rekoni e ansien mazistra? Me se dezesperan sa, ou kone. Mo pa konpran ki sa lepok la, dan Moris, dimoun ankor fer sa bann zafer koumsa la. Moris, nou'nn ariv enn sitiasion kot inn gagn case finn al ziska Privy Council, e kot finn gagn bann zizman ki finn dir ki kan ena bann bribe elektoral, eleksion kapav kase. La, ou pe koz le ka de Ashok Jacknat, se bien sela? Wi, ena zizman, biensir. Me mo pa konpran, ena dimoun ankor kapav fer bann aksion koumsa. Bon, mo dir sa, mo pridan kanmem. Ena, bon, la, li o stad de deklarasion. E nou va, Me ou pa panse, Manish Gobin, ki le fait que la personne qui a été unseated par le Privy Council, qui a été condamnée par le Privy Council, li retrouv li lor enn lalis elektoral de bann alians an lis pou le 7 novam, eski sa pa ankouraz inpe sa kiltir la? Wi, ena bann mankman touzour dan nou lalwa. Ou kone nou lalwa elektoral bizin update. Wi. Sirtou an se ki s'agit sa bann zafer ki apel bribe elektoral la. Li pa normal ki ena enn, pa enn kondanasion, se pa enn kondanasion penal, me se ena enn zizman kanmem. Ena enn zizman kanmem ki pronons linvalidasion de enn eleksion e ou trouv lamem personn ki revini sa. Ena sertennman kelke soz a revwar ladesi. E mem konsernan bann dimoun ki gagn bann kondanasion o penal, ki al prizon, la osi, mwa, mo trouve ena enn mankman. E sa, petet, nou va repran li o kour de enn lot lemision ki bann mankman. Ena enn bann, kone ki, si ou'nn fer prizon, ou'nn fini sorti tou, ou kapav poz kandida? Wi, sa, ena enn bann mankman koumsa. Ou kone, nou lalwa lepok, sirtou dan lakonstitision, mo fer referans, hein, nou konstitision, dat dan lepok kolonial, li'nn res parey. Tandis ki azordi, finn ena tre, boukou, boukou devolision lor bann reg de bonn gouvernans, e kan il s'agit des élections, la, se labaz mem de enn demokrasi. Mo panse ena enn bann zafer pou bizin revwar o fir e a mezir ki nou get bann regleman e bann mem konstitisionel konsernan lezeleksion. Le lider di Parti Travayis, Navin Ramgoolam, le dokter Navin Ramgoolam, finn atak ou, finn dir ki ou'nn interfere dan so bann case. Eski li vre sa? Mwa, mo travay, se konsey gouvernman. Mo mem, Principal Legal Advisor to Government, savedir pa zis gouvernman, tou bann departman gouvernman. Alor, partou kot ena pou donn legal advice, mo donn legal advice. E legal advice, nou donn dapre lalwa. Li, seki li, li pe apel interferans la, mwa, mo dir, se mo travay sa, mo bizin donn konsey la kot ena pou donn konsey. Ena enn deziem zafer ki Attorney General fer, e se lor la ki li per, li. Li per parski nou pe gagn, nou, mo le dir, Leta morisien, la République de Maurice, nou pe gagn kooperasion internasional dan tou lanket. Pa zis pou li. Pa bizin fer fiksasion lor li. Boukou lanket ki nou ena, ena bann kooperasion internasional dan bann kes ladrog, par exanp, avek Madagaskar, avek Lenn, ou kone, mo dir ou enn zafer, bann sekre sa, lapres Lenn inn fini ekrir, dan kes ansien minis finans Lenn, Chidambaram, wi, Moris pe donn so kooperasion lor la. Donk, Moris, so repitasion internasional tre, tre bon avek sa gouvernman la, sirtou. Wi. Kan nou donn enn kote nou koudme dan bann kooperasion internasional, dan bann lanket, nou osi resevwar bann koudme de bann lezot pei. Donk, li, mo kone ki fer li atak mwa, parski nou pe gagne antan ki enn repiblik, kooperasion internasional lor bann lanket. Me mo kapav dir, pa enn sekre sa. Osi konsernan so kes osi, nou pe gagn kooperasion internasional. Alor, li, li apel sa interferans, alor ki mwa, mo dir, se de la kooperasion internasional, se sa ki apel le mutual legal assistance. Assistance. Ok. Maneesh Gobin, yer dan lasirkonskripsion kot ou, Navin Ramgoolam, li ti tre remonte kont mem so bann partizan ki ti interonp li avek bann petarad. E li finn pas enn remark, li dir koumsa, kan ena viktwar, lerla ki nou pou sonn petar. Eski pou ou, se deza enn ave ki terin pe glise dan sa sirkonskripsion la pou li? Pa zis sa, mo donn ou trwa ave de defet. Mo donn ou trwa, mwa. Enn, se sa, o debi de lemision, ou poz mwa enn premie kestion konsernan enn kandida an partikilie ki pe fer bann aksion ki, dapre mwa, li ilegal. Se bann sign de panik e bann sign de detres, sa. Dezieman, letan ou gete ki dan tou bann reynion kot li pe ale, ena boukou, boukou nervozite, pa zis Rivière du Rempart, yer, ou pou gete, get video lor so bann komanter ek so body language dan Beau Bassin Rose Hill, Triolet, Goodlands, partou, partou, sign de nervozite e de panik. Sa, enn bann sign bien, bien kler. Ena enn lot zafer. E telman li finn promet tiket a bann dimoun dan so prop kan, zordi sa bann dimoun la, bann la mem, zot pe fer kanpagn kont le Parti Travayis, e zot pe vinn dir ou ki si li, sa se le tretman ki li donn so kandida, ki li kapav fer ek lepep. E dernie an dat, sa se le pli resan, sa la, se li inimazinab. Se laprezans de Dinesh Ramjattan lor lestrad Parti Travayis. Sa, se enn sign de panik e de detres, e se mem ridikil, mo kapav dir. Vwala ki, an rezime, ki lasitiasion dan lekel zot retrouv zot. E sinon, la sinerzi ant le de partner de Lalians Morisien, MSM, ML, e sur le terrain, ant le partizan, kouma li pe pase, Maneesh Gobin? Se pas tre bien. Mo koz pou mo sirkonskripsion, wi. Ena, le ML ti bien organize depi so kreasion. Savedir o kouran de dernie manda, wi, bann la finn bien, tre bien organize avek zot manm, zot bann reynion de rezional, tousala. E biensir, aktielman, zot finn integre a 100% lekip de kanpagn, an term dorganizasion, an term de mars, de port-a-port dan le vilaz, e an term dide, ena enn kolaborasion exelan a tou le nivo. Mem o nivo de dirizan di parti, mo le dir, par exanp, le Ivan Collendavelloo, lao, answit osi le aktivis. Sa se pas tre, tre bien. O debi, mo bizin dir, nou finn gagn, kan nou, mwa, par exanp, mwa, mo fek ariv dan lasirkonskripsion, nou gagn bann reynion de koordinasion, e de le debi, li pe pas tre bien. Enn kestion o nivo di MMM. Le MMM, boukou dimoun pe kritike mintnan ki zot pa finn met okenn kandida de bann rezion riral lor so front bench. Wi, eski lakanpagn an koler kont sa? Biensir, lakanpagn an koler kont sa. Li demontre ke le MMM, li finn touzour konsantre li dan kelke sirkonskripsion irbenn. Li pena enn konsiderasion pou bann sirkonskripsion riral. Nou santi li sa, bann dimoun la mem koz sa. E krwar mwa, mo pe dir ou, mo pa pe fer enn larogans ou kwa ke se swa, me selman fode pa ena fos modesti osi, nou bizin koz bann zafer kouma li ete. Zot pe fer rol de figiran dan bann sirkonskripsion riral. Sa bann prop aktivis, militan mem ki nou zwenn, ki bann dimoun bien korek, ki nou travay ansam lepase. Nou konn zot, nou gagn bann konversasion sivilize. Zot kone zot, zot pe fer sa, parski zot enn kandida, me zot kone, se enn penn perdi. Sinon, lansien depite Jayprakash Minowa pe donn enn koudme a Lalians Morisien. Li ki toulezour, wi. Toulezour, toulezour e touleswar. Jayprakash, pli mo pe konn li, pli mo pe emerveye par so bann lide, wi, e par so kontribision, e par fason ki li koze. E sirtou, dimoun konn li depi dezane, dezane. Li, wi, depite laba, depi 95. PPS laba, ena boukou, boukou proze ki ena so lanprint dan lasirkonskripsion. Par exanp, la, enn toutswit ki vinn dan mo lespri, se drin a Lamori. Lamori. Vilaz Lamori ki ti fer a lepok, sa lepok la. E dimoun ankor rapel sa. Dakor. Wi. Maneesh Gobin, ou pe dir ki ena enn zoli sinerzi ant le MSM e le ML dan lasirkonskripsion, e bann ansien Parti Travayis osi ki pe rezwenn le MSM. Koz enn tigit lor le gran mobilizasion ki zot pe fer, kouma zot pe prepare pou le dimans? Wi, alor, mo koz pou mwa. Mo koz pou mwa. Nou pe met enn lorganizasion, pa depi aster la, depi lontan. Parski enn, se pas lemesaz, ena, dimoun li touzour kontan ki ena enn kontak, ena enn proksimite avek le kandida. Konbien ou pou avoy mesaz par Facebook oubien par mesaz elektronik, WhatsApp, tousala, me selman enn proksimite, li fer tout ladiferans. Dakor, sa ki depi plizier zour, nou pe pas lemesaz, pa selman pou lezeleksion, pa selman pou bann instriksion konsernan, kouma sa apel sa, voter education. Wi. Nou pe explik bann elekter bann sertenn reg de baz le zour di vot, me osi nou pe pas mesaz lor nou gran rasanbleman de dimans, ki ler nou pe sorti, kouma tou bizin deroul dan disiplinn kan nou pou rant a Vacoas e sirtou apre Vacoas, le retour ver lasirkonskripsion. Parski nou osi pe dir ke apre meeting de dimans, pa pou al promne, pou al amize, nou bizin retourn dan lasirkonskripsion parski le travay kontinie.